بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Вай тӀаьххьалера дарс чекхдолуш, сужуд шин декъехь хилар дийцира вай. Ӏибадатан деш долу сужуд ду, лераманна деш хила долуш долу сужуд ду. Ӏибадатан деш долу сужуд АллахӀ Дела воцчунна дан йиш йолуш дац, кхечунна дича и ширк ду. Лераманна деш хила долуш долу сужуд, иза Дела воцчунна Ӏибадат дар дац, иза ширк а дац, иза делахь вай шариӀатехь бидӀат долуш, доккха а долуш, хьарам долуш ду аьлла, иштта къамел хилира вай. Тахана диъ мазхӀаб чуьра оцу хьокъехь бух хьабалош къамел дийр ду вай. Вай суннитский, ахлу сунна вал джамаӀа, аль-фикъхул ислами, исламское право, Далла Ӏибадат дарехь, хьарам-хьанал къасторехь тахана уммат, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ахлу, оцу диъ мазхӀабан тӀаьхьа догӀуш ду. Оцу чохь дерг вайн бакъонца беркате жоп ду, оцул арахьа дерг, тӀаккха иза под вопросом ду. وإليك بعض نصوص الأئمة من المذاهب الأربعة في ذلك. Вай дийцина долуш долчу оцу къамелан хьокъехь, сужуд Ӏибадатан дерг ду, сужуд лераман дерг ду. Не каждый сужуд является поклонением. Далла сужуд деш хила волуш волу стаг, цуьнан Ӏибадат хила, цуьнан даг чохь долуш долу нийят царна билгал долуш ду-кх и. Цо Ӏибадат дар къилбехьа а вирзина, цо сужуд дахь, масала, Далла Ӏибадат дар нийят доцуш. Сужуд хир ма дац и, Ӏибадат хир ма дац и, просто разминка хир ю-кх цуьнан и, тӀаккха зарядка хир ю цуьнан и. Ӏадатах Ӏибадат деш дерг нийят ду аьлла вай. ТӀаккха и лераман уважение проявлять деш, дӀо паччахьашна, королишна, дени-нанна, тӀаккха малайкаш, Адам-пайхамар дина хила долуш долу сужуд, Юсуп-пайхамар вежарш, цуьнан дас-нанас, Якъуб, Ӏалайхиссалам, Юсуп-пайхамар дина хила долуш долу сужуд, иза лераман сужуд дара аьлла-кх и. Ӏибадатан сужуд хила йиш йолуш ма дацара цара деш дерг. Оцу маьӀненгахь и къамел, и мнение толош диъ мазхӀаб чуьра бух хьабалор бу вай. Суннитский диъ мазхӀаб оцу мнение тӀехь ду, оцу къамел тӀехь ду. نصوص السادة الأحناف. Абу Хьанифан мазхӀабехь хьабаьхкина болуш болу Ӏелам нах. ХӀунда аьлча вай ислам дин терахь царна, вай сохранённый долуш долчу суннитский диъ мазхӀабах гучуваларехь, терахь ца дахарехь, царал массарал воккха а волуш, Абу Хьанифа ду, цхьаволчара пхиъ-ялх, и жима волчу хенахь асхьабех гина а боху цунна, цхьаволчара табиӀинех лоруш вуй, но однозначно من كبار أتباع التابعين лоруш вуй. ТабиӀинаш гинчарех хьалха вахьа, цхьайолчу мнение тӀехь табиӀинех ву иза. Асхьабаш цхьаберш цунна гинера аьлла. Но и ма хилийтахь, и ца хилахь, табиӀинаш гинчарах ву-кх и. ТӀаккха цуьнан мазхӀаб чохь хьабогӀуш хила болуш болчу Ӏелам наха, цара хӀун боху, хьовсур ду вай. قال الإمام الصدر الشهيد في الجامع الصغير. Аль-ДжамиӀ ас-СагӀир олу жайнахь аль-имам ас-Садр аш-Шахид, оцу воккхачу имамо боху: من قبل الأرض بين يدي سلطان أو أمير. Паччахьна, амиран хьалха лаьттана бат яьккхинарг. Цо бат йоккхуш хилча, корта вахьа таӀийна дан дезаш ма дуй цо вай. أو سجد له, я цо цунна сужуд дахь, паччахьна, амирана сужуд динарг. فإن كان على وجه التحية, нагахь санна лераман некъаца цо и дахь, уважение проявлять деш, цо и сужуд дахь, لا يكفر, керста ца до хьуна цо. ولكن ارتكب كبيرة, бакъду, доккха къам латийна цо. Гой шуна, вай хьалхо Ибн Ӏусаймин, ваххабистийн современный церан имамашех имам вара иза, хӀинца дуьнен чохь воцуш ву иза, цара хӀун боху? Сужуд муьлххачу шен проявленехь, муьлххачу хьолехь, иза Ӏибадат ду, Дела воцчунна сужуд дар, и ширк ду боху цара. А суннат охӀлуно, мазхӀаб дайша, хӀокху жайнахь бохург боху массара. Лераман ахь и динехь, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀатехь иза хьарам ду хьуна, иза доккха къа ду хьуна, и мегар долуш хӀума дац хьуна. Но ширк дац иза. ХӀунда аьлча ахь лераман сужуд дечу заман чохь, хьан даг чохь ахь шена сужуд деш верг Дела ву аьлла а дац, хьо цунна Ӏибадат деш ву аьлла, поклоняться деш ву аьлла нийят дац, Делан сифатех цуьнгахь сифат ду бохуш, и цунна сужуд деш вац. Декъа цӀена лераман, уважение проявлять деш, деш долу сужуд ду иза. ومثله قال الإمام السمعاني في خزانة المفتين كتاب الكراهية. Цунах терра имам СамӀаничо аьлла хьуна Хизанатул Муфтин чохь, глава аль-Карахия бохучу глава, оцу китаб чохь, оцу жайни чохь и аьлла хьуна цо. وقال في المحيط البرهاني чохь аьлла хьуна, 5-й том, 279-я страница, имам Абу Хьанифат мазхаб чохь болуш болу баккхийрий имамаш, Ӏелам нах бу ерш, церан муӀтамад долу, цу мазхаб чохь лоруш долу, акха жоп хьаоьцуш, фатван тӀетевжаш хила долуш долу церан жайнаш ду. من قبل الأرض بين يدي سلطان أو أمير. Паччахьна я амиран хьалха лаьттан бат яьккхинарг, أو سجد له, я цунна сужуд динарг. فإن كان على وجه التحية, нагахь санна лераман некъа тӀехь лерам беш цо и динехь, لا يكفر, керстал ца до хьуна цо, динах ара ца волу хьуна. ولكن يصير آثما مرتكبا الكبيرة. Бакъду, къа а ма латий цо, доккхачух къа а ма латий цо боху. Амма لا يكفر, амма цо дийриг керстанал дац бохург вай хьалаьцча, керстанал ма даций? ХӀунда? لأن السجدة على وجه التحية نفسها ليس بكفر. ХӀунда аьлча сужуд боху цо, лераман некъа тӀехь, декъа цӀена, уважение проявлять деш дина хила долуш долу земной поклон и сужуд, ليس بكفر, иза куфрал дац, иза керстанал дац боху. ألا ترى أن السجدة لغير الله على سبيل التحية كانت مباحة في الابتداء؟ Хьуна ца хаьа, АллахӀ Дела воцчунна сужуд дар, лерам бар некъа тӀехь, лерам беш, дуьххьара и хьанал хиллий? Масала, малайкаша Адаман дина, Ӏалайхиссалам, сужуд санна, Юсуп-пайхамар вежарш, Юсуп-пайхамарна, цуьнан дас Якъуб-пайхамара а цхьаьна Юсупан дина хила долуш долу сужуд. والكفر لم يبح في زمان. И керстанал хилча, куфралла цхьанне замангахьа хьанал дийш йолуш ма дац. АллахӀ Дала куфралла цхьанне шариӀатехь, цхьанне замангахь и хьанал дина дац. والدليل على صحة ما قلنا, вай бохуш дерг и нийса хиларна, и бакъо хиларна далил хӀун ду? ما قلنا, вай хьалха аьлларг ду: إن الله تعالى أمر الملائكة بسجدة آدم عليه السلام. АллахӀ Дала амр дина малайкашка Адам-пайхамарна сужуд де аьлла. ولا يجوز أن يكون الكفر مأمورا به. ТӀаккха куфр дуй, керстанал дуй, шеца амр дан йиш йолуш дац хьуна. ХӀара куфр хилчи, и сужуд дан куфр хилчи, ша хьалаьцчи, Дала амр дийр ма дац. АллахӀ Дела ирчу хӀуманца, къиношца, куфрлица, керсталлица цхьанне дега омра деш вац и. Значит, цхьана заман чохь цхьана шариӀатехь мегаш хилий, это доказывает о том, что сужуд не всегда является поклонением. АллахӀ Дела воцчун Ӏибадат дар ца хуьлу и даиманна. Цхьадолчу хьелашкахь вай ма-дийццара, билгал ма-дарра, Ӏибадат дуй, вукху хьелашкахьа лерам бу иза. وجاء في الفتاوى الهندية, олучу жайнахьа, хьанафи мазхабехь долу гӀарадаьлла церан жайна. Цу чохь боху: من سجد للسلطان على وجه التحية أو قبل الأرض بين يديه لا يكفر. Паччахьан лерам беш, цунна сужуд динарг, я лаьтта тӀе бат йоккхуш, паччахьан хьалха, цо динарг куфралла дац хьуна, и керстанал дац хьуна. ولكن يأثم لارتكابه الكبيرة. Бакъду, къа ма латий цо, цо грешный ву иза боху, хӀунда аьлча доккха къа цо латийна дела. Вайн шариӀатехь АллахӀ Дела воцчунна я Ӏибадатанна, я лераманна АллахӀ Дела воцчунна сужуд дан йиш йолуш дац. ومثله في جواهر الأخلاط. Джавахирул Ахлати олу жайнахь цунах терра къамел а до хьуна. Источникаш ю кху алсам шорта Абу Хьанифат мазхаб чохь хьаялош. وانظر, хьо хьажа хьо, نصاب الاحتساب олу жайна хьажалахь. ТӀаккха وجواهر الأخلاط олу жайна хьажалахь, وجامع الفصولين жайна хьажалахь, وجامع الرموز чу хьажалахь, ومجمع النوازل олу жайна хьажалахь, ووجيز المحيط чу хьажалахь, ومجمع الأنهر чу хьажалахь. Дукху жайнаш хьадала до кхо, ша дерг вай дийцчи, къамел дахлур ду, уьзза и маьӀна долуш ша Абу Хьанифат мазхаб чохь сецдаьлларг и ду. Цул тӀаьхьа имам Малик мазхаб хьадалур ду вай. Имам Малик мила ву? Имам Дарил Хиджрати ву кхи. Мадинатахьа Дарул Хиджрати олу цунах, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш цига хиджрат дина дела. Мадинатахь болуш болчу асхьабаш, табиӀинаш, церан мазхӀаб, церан некъ гуттар а чӀогӀа бевзаш хилла-кх и имам Малик. Цуьнгара хьаэца-кх Ӏилма, имам ШафиӀича, вай мазхӀаб дас. Оцу имам Малика мазхӀаб чохь баьхкина болуш болчу Ӏелам наха хьахдинарг хӀокху вопросехь дуьйцур ду вай. قال الإمام عبد العزيز الديراني, оцу имамо аьлла, في أنوار المعارف олучу жайнахь. ХӀун боху цо? السجود بين يدي المشايخ والفقراء بدعة منكرة. Шайхаш, фукъарааш, уьш муьлш бу, тасаввуф, тӀарикъат ахӀлун цхьаболчу нахана юккъехь жахӀлаллина, нийса шариӀат хьукмаца хьокъехь ца довзар бахьана долуш, сужуд деш меттиг еана устазан, шайхан хьалха. Иза бидӀат ду хьуна боху. Мегаш доцуша, запрещённый бидӀат ду хьуна иза. ХӀунда? لما فيها من التشبه بعبادة الأصنام. ЖӀарш Ӏибадат дар дуй, цуьнах тера и хӀума долун дела. Керстанаха жӀарш Ӏибадат деш сужуд ма дой цара. Иштта цуьнах и тера долун дела, иза куфр дац иза, бидӀа мункара. ТӀаккха ца мегаш, ирча дош долу бидӀат ду хьуна иза. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанера бух болуш сецна хьадеана, أنه كان إذا وضعت بين يديه سترة يصلي إليها كالرمح ونحوه لا يستقبلها بوجهه. Но ламазан хьалха дехьа-сехьа ца валийта, сутрат олу цунах, копьё ялахь, Ӏаса ялахь, хьалха юлуш хилла йолуш йолу. Шен юьхьаца цунна тӀе ца верзар бах Делан Элча. Вахьа юлуш хилла, дехьа-сехьа стаг ца валийта дуй. Но шен юьхь оцу хӀуманна тӀеерзош ца хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإنما كان صلى الله عليه وسلم يجعل السترة عن يمينه أو يساره. И копьё ялахь, гоьмукъ, Ӏаса ялахь, гӀаж ялахь, я аьтту агӀор, я аьрру агӀор. Нис хьалха а юьллий, цу тӀе верзий деш ца хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والسجود بين يدي الشيخ من الغلو المفرط وتركه خير. ТӀаккха шайхана хьалха сужуд дар, иза цхьа крайняя чрезмерность, шен барамал соввалар, экстремизм боху и динехь. И дитар дика ду хьуна боху чӀогӀа. Лераманна, шайханна сужуд дар, иза куфр дац, иза бидӀат ду. Хьарам долуш, ирча долуш, мегаш доцуш. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанера дийцина, أنه قال, цо элира аьлла: لا تجعلوا قبري وثنا يعبد. Шен каш, цунах шена Ӏибадат деш долу каш дуй, жӀар санна, и ма делаш аьлла. Кашана тӀе а верзий, ламаз ма де, Ӏибадат ма де бохург ду иза. اشتد غضب الله, Делан оьгӀазло чӀагӀъелла, على قوم, цхьана нахана тӀехь, اتخذوا قبور أنبيائهم, шайн пайхамаршийн кешнаш лецира цара, مساجد, сужуд де меттигашна лецира цара. Цхьаболчара مساجد маьждигаш олу маьӀна доккху, иза нийса дац, иза говза дац. Говза ца хилар совнах нийса а дац и. Вайна хьахьехна жайнашкахь таллам бичи дукхах болуш болчу Ӏелам наха суннат олу хӀокху хьадисан даьккхина хила долуш долу маьӀна, цара хьалха жуьгташа шайн дӀабоьхкина хила болуш болу пайхамарш буй, тӀаккха уьш къилба а лоруш, царна тӀе а боьрзий, оцу кашана тӀе а боьрзий, ламаз деш хилла. Цундела кашанний хьуний юкъахь пардо хила дезаш ду, къилбехь и делахь. Букъ тӀехьа делахь, хьалха каш дацахь, хьуна цхьа карахӀат доцуш ламаз дан йиш ю хьан? Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусам маьждиг юкъа яхана юкъа, и маьждиг шордеш. Делахь цигахь пардо ду. Доккха пардо ду. Кашанний, ламазна дӀахӀуттуш хила болуш болчу нахана юкъахь уьш прямо кашана тӀе боьрзуш вац цигахь цхьа. Кхузахь лууш дерг а, пайхамарш а, эвлаяаш а дӀабоьхкина меттиг юй, люб цунна каш тӀе а вирзина, кашанний, хьуний юкъахь пардо доцуш ламаз дан мегаш дац. Пардо дуй хьан? Пардо хилчи, цхьа а проблема ца хуьлу цигахь тӀаккха. وانظر تفسير القرطبي. Имам Малик мазхӀаб чохь воккха имам ву, муфассир волуш волу имам Къуртуби. Цуьнан тафсире хьажа хьо, иштта вай дийцина долуш маьӀна карор ду хьуна. والمدخل لابن الحاج бохуш, оцу Малик мазхӀаб чохь воккха имам ву, хӀара Мадхал олуш хила долуш долу цуьнан жайна, тӀаккха къаьстина цо бидӀат дуьйцуш яздина хила долуш долу шариӀатехь хьарам долуш долу бидӀат билгалдеш. ТӀаккха цо оцу баккхийчу имамаш, имам Малик мазхӀабехь, имам Абу Хьанифат мазхӀабехь санна, тӀаккха и деш хила долуш долу сужуд, Дела воцчунна деш дерг Ӏибадат дар нийятца и дахь ширк ду иза, куфралла ду иза, Лераман нийятца ахь и дахь, бидӀат ду иза, хьарам ду иза, доккха къа ду иза. Динах ара ца ваккха хьо, тоба дан а деза, юхавала а веза. نصوص السادة الشافعية, вайнаш хьан боху хӀинца. Имам ШафиӀи мазхӀабехь болуш болу элий буй, церан жайнашкара къамелаш далур ду вай. قال الإمام النووي, имам Нававичо في روضة الطالبين олуш долчу шен доккхачу жайнахь даладо цо къамел. قلت, ша элира боху: وسواء في هذا الخلاف في تحريم السجدة ما يفعل بعد صلاة وغيره، وليس من هذا ما يفعل كثير من الجهلة الضالين من السجود بين يدي المشايخ. Имам Нававичо шайн жайнахьа саждату тилавати дуй, иза дуьйцуш йолуш йолу меттиг ю кхузахь хьаялош. ТӀаккха цигахьа йолуш йолу разногласие хӀума къамел хьа а даладой. ТӀаккха хӀинца боху цо тӀаккха, жахӀил нах, тилла нах, шайхаш хьалха деш хила долуш долу сужуд дуй, иза вукхунах тера дац хьуна боху. Но Къуръан деш, тилаватан деш хила долуш долу сужуд дуй, цу хьокъехь цхьа разногласие юьйцуша, масъала фикъхӀийя ду цо хьадалош. Цунах хьокъехь дерг дац цо хӀинца ша дуьйцун дерг. Шен хьокъехь разногласие йоцуш хӀума ду хьуна. Ӏелам нехан барт хила цхьатерра, шайхашна хьалха тиллачу наха деш хила долуш долу сужуд. فإن ذلك حرام قطعا بكل حال. Массо а хьолехь и хьарам ду хьуна боху. Шеко йоцуш хьарам ду хьуна иза. سواء كان إلى القبلة أو غيرها, массо а хьолехь боху муха ду? Къилбехьа вирзина дой цо и? Шайх, масала, къилбехьа ву, я къилбехьа воцуш ву и? Малхбалехьа ву шайх, цунна лерам беш, сужуд деш ву и. Хьарам ду иза. وسواء قصد السجود لله تعالى أو غفل. Далла сужуд деш ву со, хӀокху шайхана сужуд деш вац со аьлла, шайхана тӀевирзина деш хуьлийла иза. Я Дела дага а лаьцна, цунна сужуд деш ву аьлла, и дагалаьцна а воцуш дойла цо иза. Дела дагалаьцна хуьлийла цо, Далла сужуд деш ву аьлла. Я дагалаьцна воцуш хуьлийла иза. Направление шайха деш сужуд ду цо, масала. Иза хьарам ду хьуна. КъатӀан шеко йоцуш. وفي بعض صوره ما يقتضي الكفر. Цхьадолчу хьелашкахьа, боху имам Нававичо, цара деш хила долуш долу и сужуд, и куфр ду ца боху цо, но куфралле озош сужуд хуьлу хьуна и боху. Цуьнан гӀутакат деш дерг, иза ма куфр ду ала йиш йолуш. عافانا الله تعالى، والله أعلم. Дика хууш верг АллахӀ Дела ву боху кхо, Дала лардойла кхо я Дела воцчунна сужуд дарх. Имама Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами, вай мазхӀаб чохьа, тӀаьхьара баьхкинчареха, шина имамаха, воккха имам ву-кх, имам Рамли, имам Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами. Ибн Хьаджари цуьнан жайна ду «Ал-ИӀлам би къаватиӀ ал-Ислам». Ислам динахь шеко йоцуша билггал бух болуш, хӀара ислам динах ду, хӀокхунна инкарло йинарг, иза куфралла а ду, тӀаккха хӀара дахь ширк хир ду, куфр хир ду, хӀара ийман ду бохуш, къинош билгал деш, куфралла билгал деш, жайна ду имам Ибн Хьаджар ХӀайтамичун. Ибн Хьаджар ХӀайтамичо вай дехьа страници тӀехьа вай хьадалор ду, но кхо имам Нававичун къамел шен жайна хьадаладой Ибн Хьаджар ХӀайтамис Равдатут ТӀалибин чуьра къамел хьадаладой. Кхо боху шен къамелехь: «فأفهم أنه قد يكون كفرا». Имам Навави къамело вайна хьакхийтийна, и сужуд цхьадолчу хьелашкахь и куфралла хуьлу аьлла. Цхьадолчу хьелашкахь и куфралла хуьлу аьлла, хьакхетадо цо. Муха хуьлу и тӀаккха и куфралла? «بأن قصد به عبادة مخلوق أو التقرب إليه». Нагахь санна оцу махлукъан, Делан кхолламан, паччахь валахь, шайх валахь, милла валахь, да-нана делахь, цунна цо Ӏибадат дан нийят долуш, цо сужуд дахь, иза куфр ду хьуна, я цунна герга хила лууш, Далла герга ма-хиллара, герга хила лууш, тӀаккха куфр ду хьуна иза. «وقد يكون حراما», цхьадолчу хьелашкахьа хьарам хуьлу иза, куфр ца хуьлу иза. Хьарам хилчи, хьо динах ара ма ца волий, куфр хилча ара волу динах. И хьарам ма ца хуьлу, куфралла а доцуш. «بأن قصد به تعظيمه أو أطلق». И шайх валахь, милла валахь ша сужуд деш верг, цуьнан сий дан, и вазван нийят долуш, цуьнан лерам бан нийят долуш, цо сужуд дина, я цхьа а хӀума дага а ца лаьцна цо, ва ван сужуд дина цо цунна. Ӏибадат дан дага ца лаьцна цо, я и вазван, цуьнан лерам бан дага ца лаьцна цо, тӀаккха хьарам ду хьуна и боху. وقال الذهبي في كتابه معجم الشيوخ. Имам ЗахӀаби Ибн Таймияти мутаӀаллим ву, мухьаддис ву, ШафиӀи мазхӀабехь воккха имам ву. МуӀжаму шуюх, хӀокху жайни чохь ма цхьа гӀалат ду кхузахь. Вай керла еш хилла йолу тӀабӀа, керла печать нисдина хир долуш ду Дала мукъалахь. Сатуьйсу вай нисдина арера хиларе. Но кхузахь цхьа юккъехь битина могӀа бу, но ас и МуӀжаму шуюх чу хьажа, имам ЗахӀаби чу чуьра хьа дӀанисдина. Цо боху, имам ЗахӀабичо боху: «ألا ترى الصحابة من فرط حبهم», кхузахь «في فرط حبهم» ду, «من فرط حبهم للنبي صلى الله عليه وسلم قالوا», хьуна ца хаьа, Делан элчан асхьабаш, и Делан элча шайна сов тӀех дукха везарна, «قالوا», Делан элчане аьлла цара: «ألا نسجد لك», сужуд дай оха хьуна аьлла. «فقال لا», Делан элчано ма де элира. «فلو أذن لهم لسجدوا له سجود إجلال وتوقير». Делан элчано пурба деллехьара, боху имам ЗахӀабичо, оцу асхьабаша Делан элчан лерам беш, сий деш, и лоруш, вазвеш сужуд дийр дара цара. «لا سجود عبادة», Ӏибадатан сужуд дийр дацара цара. Муьлха сужуд дара цара ден дерг, элчано шайна пурба деллехьара, лерам беш? «كما سجد إخوة يوسف عليه السلام ليوسف». Юсуп-пайхамар вежарш Юсуп-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, сужуд даре терра, вай элчан иштта сужуд дийр дара-кх цара. «وكذلك القول في سجود المسلم لقبر النبي صلى الله عليه وسلم على سبيل التعظيم والتبجيل لا يكفر به أصلا بل يكون عاصيا». Го имам ЗахӀабичо хӀун боху. Иштта ду хьуна боху, тӀаккха Делан элчан кашан деш хилла долуш долу сужуд дуй, Делан элчан лерам беш, и вазвеш, цуьнан сий деш, Ӏибадат некъа тӀехь доцуш. Цхьанне кепара категорически куфр дац хьуна иза, керстанал дац хьуна иза. Бакъду, и деш верг Ӏеса ма хуьлу бац цо. Латош дерг къа ду цо. Далла, элчанна Ӏеса хуьлуш и волун дела. «فليعرف أن هذا منهي عنه». Хаийла, иштта и лераман деш хилла долуш долу сужуд, вай элчан шариӀатехь бохург ду иза, хьарам дуй. «وكذلك الصلاة إلى القبر». Иштта, хӀинца вай хьалха дина долуш долу къамел ду шуна иза. Каш тӀе вирзина ламаз дар хьарам ду шуна боху имам ЗахӀабичо. Кхачаме къамел ду иза бакъо лоьхуш волчунна. وقال الإمام ابن حجر الهيتمي في الإعلام بقواطع الإسلام, вай дийцина долуш долу жайнара Ибн Хьаджар ХӀайтами вуй, тахана ШафиӀи мазхӀабехь фатва, цуьнан жайни чуьра луш ю-кх. Хьарам-хьанал къастош, важиб дерг, тӀаккха суннат дерг, карахӀат дерг, хьарам дерг, мубахь дерг, шариӀат пхи положени, норм постановлени, пхи хьукм шариӀатский, вай имам ШафиӀи мазхӀаб болчара, къаьстина Ибн Хьаджар ХӀайтами я имам ар-Рамали, коьрта ши имам ву-кх уьш, уггар чӀогӀа волу ши имам ву уьш. МазхӀаб цаьршинна нени тӀехь, цаьршинна даш тӀехь сеца лаьтташ ду. Дукха болх бина цаьршимма, дукха хьегна цаьршимма. Имам Нававичо, имам РафиӀичо, вай мазхӀаб чохь болуш болу баккхийчу Ӏелам наха аьлларг теллина, таллам бина, хьаьжна, къахьегна, уггар тоьлуш долуш долу жоп вай мазхӀаб чохь хӀара ду аьлла, оцу баккхийчу имамаша билгалдина. ТӀаккха: «وليس هذا ما يفعله كثير من الجهلة والظالمين من السجود بين يدي المشايخ». ХӀара цо шен жайнахь боху, Равдатут-ТӀалибин, имам Нававичо шен жайнахь далийнарг дарий, и санна цуьнах тӀера могӀа бу хӀара. ХӀинца хӀара вай дуьйцуш дерг дац хьуна боху, до дехьа цо дийцинарг, саждату тилават хьокъехь хилла йолуш разногласие яра. Кхузахь цхьа разногласие йолуш вопрос ду хьуна хӀара. Шайханна, кхечунна, Дела воцчунна сужуд дар бохуш дерг дуй, лерам бар некъа тӀехь и хилчи, и хьарам ду аьлла. Массо а Ӏелам нах барт хилла лаьтташ ду хьуна и. Вай шариӀатехь и хьанал ду бохуш, цхьа а да вац хьуна. ТӀаккха жехӀил нах, залимунаш, цара деш хилла долуш долу сужуд шайхашна хьалха. إن ذلك حرام قطعا بكل حال. Массо а хьоле хьарам ду хьуна иза. سواء كان إلى القبلة, къилбехь вирзина. И шайх, масала, къилбан агӀор ву, хьо цунна тӀе а вирзина ахь сужуд дахь, я малх бузехьа ву иза, я цунна тӀе а вирзина ахь сужуд дахь, хьарам ду хьуна. وسواء قصد السجود لله تعالى وغفل, Далла сужуд дан цо дагалаьцнехь я ца лаьцнехь, أو وفي بعض صوره ما يقتضي الكفر, цхьадолчу хьелашкахь и сужуд Дела воцчунна деш дерг куфралле озош верг ду хьуна. عافانا الله تعالى منه, вай цхьа дийцина къамел. Дала лардойла вай цунах. فأفهم أنه قد يكون كفرا. بأن قصد به عبادة مخلوق أو التقرب إليه، وقد يكون حراما بأن قصد به تعظيمه أو أطلق، وكذا يقال في الوالد. Вай хьалха дийцина дош долчу магӀарна тӀекхетта кхузахь валид бохуш долу дош ду, ден хьокъехь дерг. ТӀаккха кхуьнан маьӀна хӀун ду? И имама Нававичо хьахоуьйтуш дерг, цуьнан къамелах вайна хьакхеташ дерг, Делан кхолламанна сужуд дича, и маца хуьлу куфр аьлча, Делан кхолламан паччахь хуьлийла иза, шайх хуьлийла иза, пайхамар хуьлийла иза, эвлаяэх стаг хуьлийла иза. Ахь цунна Ӏибадат дар ниятаца, хьо цунна герга хилар, Далла герга хиларе терра, иштта герга хила лууш, ахь цунна сужуд дахь, иза куфр ду иза, хьо динах аравоккхуш. ТӀаккха цхьадолу хьелашкахь куфр а доцуш, хьарам хуьлу иза, хьо динара ара а ца волуш. И маца хуьлу? И Делан кхоллам базбан, цуьнан сий дан, и вазвеш некъа тӀехь Ӏибадат дар ниятаца а доцуш ахь дичи, я Ӏибадат ду, я вазвар, и дагахь доцуш ахь цунна сужуд дичи, тӀаккха хьарам хуьлу хьуна иза. وكذا يقال في الوالد. Иштта оцу шайхашна деш хила долуш долу сужуд, иштта и хьарам хиларе терра, лерам бар некъа тӀехь. Да-нана дуй, цаьршинна ахь деш хила долуш долу сужуд а лерам бар некъа тӀехь, вай шариӀатехь хьарам ду хьуна. ТӀаккха وانظر, хьо хьажа, فتح المعين لزين الدين المنبهاري. Фатхьул МуӀин бохуш вай мазхӀаб чохь, оцу Ибн Хьаджар ХӀайтами, цуьнан мутаӀелим хилла, и Зайнуддин ал-Минбахари, Индера хилла, хӀокху дуьнен чохь массо а шафиӀитский школашкахь, вай махкахь тахана цхьана деша а доьшуш, деш лелийна жайна ду. Цу чу хьажа хьо, уьзза къамел ду хьуна. وأسنى المطالب, Шайхул-Ислам Закр ал-Ансари. Цуьнан жай ду хьуна أسنى المطالب. ТӀаккха دليل الفالحين لابن علان, цуьнан чу хьажа хьо. والإقناع, имам Хатиб Ширбиничун ИкънаӀ жайни чу хьажа хьо. Ширбиничун Мугънил Мухьтаж чу хьажа хьо. وحاشية الشيرواني على تحفة المحتاج чу хьажа хьо. وحاشية البجيرمي, Хатиб Ширбиничунна ИкънаӀ тӀедина хила долуш долчу хьашияте хьажа хьо. وإعانة الطالبين, оцу Фатхьул МуӀин тӀедина хила долуш долчу хьашият إعانة الطالبين, имам ШафиӀи мазхӀабехь коьрта жайнаш ду кхуш. Чу чу хьажа, уьзза и маьӀна карор ду хьуна массанхьа. Кхо мазхӀаб дӀадели вай. ХӀинца диъолгӀаниг один из главных мазхӀабов ду, نصوص السادة الحنابلة. Хьанбали мазхӀабах баьхкина болуш болчу Ӏеламнех имамашийн къамел. ХӀинца ваххабисташ яккхий шаьш Хьанбали мазхӀаб маьӀна ду боху цара фикъхӀун агӀонгахьара. ХӀинца хуур ду-кх вайна уьш муьлхачу мазхӀабехь бу. Хаам хаар вайна. قال الحجاوي في الإقناع. ИкънаӀ бохуш, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабехь церан муӀтамад долу жоп шена чуьра хьаоьцуш тоьлла жайна ду иза. Цу мазхӀаб чохь воккхачу имамо дина а долуш. Цо боху: ومما يحرم, хьарам долчух ду хьуна, ما يفعله كثير من الجهلة, жахӀил наха, дуккха а мо жахӀил наха, Ӏилма шайгахь доцучу наха деш долу, хӀун дара и хьарам дерг аьлча, من السجود بين يدي المشايخ, шайхашна хьалха деш хила долуш долу сужуд, ولو إلى القبلة, къилбехь вирзина и деш делахь, أو قصده لله تعالى, оцу шайхана тӀе а вирзина, Делан даг лаьцна Далла деш ду аса сужуд цо и бахахь а, шайхана тӀе а вирзина цо и деш долун дела хьарам ду хьуна. وفي بعض صوره ما يقتضي الكفر. Имам Нававичо ма-аллара, ШафиӀи мазхӀабехь волу. Имам Хьаджавис ИкънаӀ чохь, иза и боху цо цхьадолчу хьелашкахь, и Дела воцчунна деш хила долуш долу сужуд а, цо лоьхуш дерриг а, цуьнан вутикат деш хила долуш долу маьӀна, цо тӀевуьгуш дерриг куфралла а ду хьуна боху. Цхьадолу хьелашкахь куфр хуьлу иза, маца хуьлу? Имам Нававичо кхечара ма-аллара, Ӏибадат дар ниятаца ахь кхечунна деш делахь. عافانا الله تعالى من ذلك. Дала Ӏалашдойла вай, лардойла вай, Дела воцчунна сужуд дина дакъаза долларах. وفي مطالب أولي النهى في شرح غاية المنتهى олуш хила долуш долчу, Хьанбали мазхӀабехь долуш тоьлла жайнахь боху: أو سجد لصنم, нагахь санна боху цо, жӀарна санаман, идолан цо сужуд дахь, أو كوكب, я седан цо сужуд дахь, كشمس, малхан санна, أو قمر, я баттан санна, كفر, керстал ду цо динарг. لأنه أشرك به سبحانه وتعالى, хӀунда аьлча АллахӀ Делаца накъост ви цо. ХӀунда аьлча бутт, малх, седарчий, тайп-тайпана динашкахь объект поклонения, объект поклонения ю иза. Мушрикунаш шайна Ӏибадат деш долу хӀума ду иза, тӀаккха бусулба стаг ван а вана, санаман, жӀарна, идолна цо сужуд ди, я малхан сужуд ди цо, я цӀаран сужуд ди цо, И куфр ду иза. ХӀунда АллахӀ Делаца накъост цо ви цо. ويتجه السجود للحكام والموتى بقصد العبادة كفر. ХӀун боху кхо? ТӀаккха паччахьашна, беллачарна Ӏибадат дар ният царна деш хила долуш долу сужуд дуй, иза куфр ду хьуна боху. С условием Ӏибадат дар ният царна куфр ду хьуна боху. قولا واحدا باتفاق المسلمين. Массо а бусалбанийн барт хила цхьа мнение ю хьуна и боху. والتحية بقصد التحية. Нагахь санна цо лерам бар ният царна Дела воцчунна цо сужуд дахь, لمخلوق بالسجود له. ТӀаккха Делан кхолламанна كبيرة, доккха ду хьуна иза, من الكبائر العظام, даккхийчу къинойх доккха ду хьуна иза, куфр дац иза, къа ду иза. والسجود لمخلوق حي أو ميت, дийна волчу адаманна, кхелхинчу адаманна, مع الإطلاق العاري عن كونه للخالق أو مخلوق أكبر إثما وأعظم جرما. Нагахь санна Делан махлукъан, Делан кхолламан, и дийна верг велахь, и кхелхина верг велахь, ахь шен сужуд деш верг. Делан махлукъан, Делан кхолламан деш ду аьлла дагахь дац хьуна, я Халикъ кхоьллина волуш волчу АллахӀ Далла деш ду аьлла, и дагахь доцуш, и ният доцуш ахь и дар, أكبر إثما وأعظم جرما, доккха ду хьуна иза боху несан чӀогӀа, хӀунда, إذ السجود لا يكون إلا لله تعالى. Ахь махлукъан деш долун дела, оццул доккха ду хьуна, хӀунда Дела воцчунна сужуд деш доцун дела, وهو اتجاه حسن, тӀаккха и нийса даьккхина хила долуш долу, хаза даьккхина хила долуш долу, хаза харжам бу хьуна, хаза маьӀна ду хьуна и боху. وقال أيضا, иштта оцу жайнахь аьлла юха: ويتجه أن السجود لغير الله كبيرة من الكبائر العظام. Дела воцчунна деш хила долуш долу сужуд, иза даккхийчу къинойх къа ду хьуна, سواء كان لجامد أو متحرك. Меттах ца йолуш, цхьа чохь са доцуш йолу хӀума яц, цунна деш делахь, أو متحرك, я меттах йолуш чохь одушевлённый йолуш йолчу хӀуманна деш делахь, ولو بنية التهكم, цхьа кхардан некъа тӀехь ахь и сужуд деш делахь даже. Даккхийчу къинойх къа ду хьуна, ويستتاب من فعل ذلك, тоба де аьлла, цуьнгара требовать дийр ду. Тоба де, ахь динарг къа ду хьуна аьлла. فإن تاب, цо тоба дахь, Ӏадвуьтур ву иза, وإلا قتل, тӀаккха тоба ца дахь вуьйр ву боху. غير نحو صنم وكوكب. ХӀара цхьа неодушевлённый, одушевлённый йолчу хӀуманна сужуд дар дара иза. Объект поклонения йоцуш йолу хӀума ю. وأما صنم, жӀар, идол, كوكب, звезда, седа, малх хуьлийла иза, бутт хуьлийла иза, سواء كانت من السيارات أو الثوابت, лелаш болчу седанах и белахь, я цхьа лаьтташ йолчу хӀуманах иза елахь, فإن السجود لذلك كفر بإجماع المسلمين. Массо а бусалбанийн барт хилла, царна деш дерг иза сужуд куфр ду хьуна боху. Почему? Вопрос задаётся. Потому что разные религешкахь бух боцуш харц йолчу и седарчий, и идолш, это является объектом поклонения. ТӀаккха церан Ӏибадатехь, церан куфраллехь хьо царах тарлуш волун дела, иза куфр ду хьуна боху. وانظر, тӀаккха Кашшафул Къинаъ олучу жайна хьажа хьо боху. Яра Хьанбали мазхӀабехь, тӀаккха шена чуьра жоп хьаоьцуш, муӀтамад долуш тоьлла жайна ду. كلام الشوكاني, имам Шавкани ву. Яра дуккха а хӀумангахь ваххабисташ хьалоцуш имам ву яра. ТӀаккха цо хӀун боху хьовсур ду вай. وقال الشوكاني في السيل الجرار олу жайнахь аьлла цо. وأما قوله, тӀаккха зайдият олуш долчу мазхӀабехь волуш волчу цхьана имамана критика еш, дополнение еш, комментарий еш къамел ду Шавканичо далош. وأما قوله, цуьнан дош боху цо, ومنها السجود لغير الله, куфралла дуьйцучу меттехь, Дела воцчу сужуд дар аьлла. فلا بد من تقييده بأن يكون سجوده هذا قاصدا لربوبية من سجد له. Шавканичо боху, оцу Ӏеламстага аьлла хила долуш долу дош дарий боху, тӀаккха, безусловно, тӀаккха Дела воцчунна сужуд дар, и куфр ду аьлла долу. Иза условие хӀотто еза цунна. Дела воцчунна сужуд дар куфр ду, нагахь санна цо и сужуд деш верг, цо дагалаьцнехь, иза Дела ву аьлла, божественность ду цуьнгахь аьлла. فإنه بهذا السجود قد أشرك بالله عز وجل. Оцу ниятца божественный сифаташ долуш ву аьлла, оцу ниятца цо сужуд дарна, АллахӀаца, Ӏазза ва Джалла, ширк дина цо боху. وأثبت معه إلها آخر, оцу АллахӀ Делаца кхин цхьа Дела хилар сацош, кхин Дела вина леций цо. وأما إذا لم يقصد إلا مجرد التعظيم, нагахь санна цо Дела воцчунна сужуд деш заманчохь Ӏибадат дар ниятам дац цунна. Дела ву аьлла тешна вац иза, Делан сифатах сифат ду аьлла тешна вац, просто вазвеш, лерам беш, сий деш. كما يقع كثيرا لمن دخل على ملوك الأعاجم. И тайпа дуккха хьал дузуш хиларе терра, иностранцаша, Ӏарбой боцуш кхара иностранцаш лору жайнахь, паччахьаш болчу, церан приёме бахча, أنه يقبل الأرض تعظيما له. Иштта паччахьан лерам беш, вахьа лаьттана бат йоккху цо, цуьнан лерам беш. فليس هذا من الكفر بشيء. Иза керстаналлех, куфраллех цхьа хӀума дац хьуна иза, бах цо. وقد علم كل من كان من الأعلام. Баккхийчу Ӏеламнахах хиллачарна массарна хиъна ду, أن التكفير بالإلزام من أعظم مزالق الأقدام. Цхьамма стаго цхьа хӀума дичи, цо цхьа Ӏамал йичи, от его слов, от его действий следует, вытекает куфр бохуш долу хӀума дуй. И ша явно куфр дацахь, но цо деш дерг следует с него, вытекает из него куфр бохуш долу хӀума дац. Иза дуккха а нехан динехь когаш галбевлла шершина меттиг ю хьуна иза боху. فمن أراد المخاطرة بدينه, шен динехь рисковать дан лууш верг вуй, галвала лууш верг вац, цо فعلى نفسه تجنى, тӀаккха براقش, цхьа кица дара Ӏарб маттахь цара далош, масаллин далош, шен дегӀана, шен нахана зе дан лууш волчо и дойла боху маьӀнангахь далош Ӏарб маттахь масал ду иза. ТӀаккха сужудах лаьцнарг чекхдели вай. ХӀинца вай тӀеэш хила йолуш йолу комментарий, вай сужуд пример юьйцучу заманчохь дӀадаханчу дарсехь дийцира вай. И сужуд хӀунда хьахдеш ду? Ӏибадат дуьйцучу меттехь. Чтобы дать тонкое, правильное определение термину «Ӏибадат», поклонение, мисал ду кхузахь далош. Самый явный пример поклонения Ӏибадату и сужуд долун дела. Сужуд санна Ӏибадатан тӀе нисвеш Ӏамал яц боху. Оццул чӀогӀа билггал къегина АллахӀ Далла деш долчу Ӏибадатан тӀе нисвеш хила долуш долу сужуд а муьлххачу хьолехь даиманна и Ӏибадат ца хилчи, масала, Дела воцчун кхайкхар, и пайхамаре, эвлаяэ, истигӀаза, тавассул кхайкхар, иза явный вид поклонения Аллаху ма яц иза, хӀунда аьлча Деле кхайкхар ду, Дела воцчун кхайкхар ду. И тем более, массо а хьолехьа Дела воцчун кхайкхар, Дела воцчун деш Ӏибадат, ширк, куфр доций хоуьйтуш, ялош йолуш йолу пример ю сужуд бохуш дерг. Нагахь санна АллахӀ Дела воцчун кхойкхуш верг, хьо шен кхойкхуш верг Делан элча хуьлийла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Эвлаяъ хуьлийла иза, дийна волуш, кхелхина волуш бен дац. И ахь орца лохуш волу муьлхха адам хуьлийла иза, пожарник хуьлийла иза, лор хуьлийла иза. Делан сифатех сифат ду цуьнгахь, шегахь ницкъ бу цуьнгахь, Дала ца белчий аьлла, шен автономный ницкъ бу цуьнгахь суна гӀо дан. Делан сифатех сифат ду цуьнгахь, я Ӏибадат маьӀнингахь кхойкхуш ву со цуьнга. Ас и Делан лаьцна аьлла, оцу маьӀнингахь хьо цуьнга кхайкхахь, иза куфр ду хьуна, хьо динах аравоккхуш ду хьуна. Нагахь санна адамийн Ӏадатехь лелош хила долуш долу орцан гӀон бахьанийн некъа тӀехь, уьш Делан лайш бу, Делан лайш бу, Делан гергара дика нах бу, тӀаккха Дала пурба делча царна хезар ду, Дала пурба делча цара суна гӀо дийр ду, цара вехча со Деле АллахӀ жоп дала герга а ду. ГӀо деш верг АллахӀ Дела бен вац, уьш бахьанаш ду, аьлла, оцу маьӀнингахь хьо кхайкхичи, категорически куфр, ширк дац иза. ТӀаккха фикъхун вопросах, вопрос исламского права хуьлу. Чу-чу ваьлчи, тӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху? جمهور أهل السنة والجماعة. Ахьлу сунна вал джамаӀа бохуш болчу, дукхах болуш болчу Ӏеламнаха и хьарам дац боху. И хьанал ду боху. Цхьаболчу кӀеззиг Ӏеламнаха и хьарам ду аьллаш бу. Ткъа дукхах болуш болчу Ӏеламнаха и хьанал некъ бу аьлла сацийна хилчи, хьан хӀун бакъо ю боху вай тӀаккха такфир деш волчуьнга, хьайна хетарехь фанатично цхьаьна тӀаьхьа а ваьзна, вслепую бусулба нахана такфир дан. Мегар долуш хӀума дац иза. Дала лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.